Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял-хулара та, вӗсен ҫывӑхӗнче те кӑвайт чӗртме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен республикӑра пушартан сыхланмалли ятарлӑ йӗрке пулать. Тинех лав вырӑнтан тапраннӑ. «Лидер» пӗрлешӳ ҫука тухмасть. Пая кӗрсе хваттер туянакансен ӗмӗчӗ пурнӑҫланӗ. Республикӑра ҫулсерен 2-3 пин йытӑ килсӗр, хуҫасӑр тӑрса юлать. Вӗсем валли хӳтлӗх ҫурчӗсем ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ. «Лидер» пӗрлешӳпе хваттер туянма килӗшӳ тунисен ӗмӗчӗ пурнӑҫланмалла. Темиҫе ҫул иртнӗ хыҫҫӑн вӗсем тинех алла хваттер уҫҫи илейӗҫ. «Лидер» пӗрлешӳ Кувшинка тата Гагарин микрорайонсенче 5 позицире ҫурт хӑпартассипе тимлет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ чӑрмавлӑ ҫуртсен реестрне кӗнӗ. Пӗлтӗр ку пӗрлешӳ ҫуртсене туса пӗтереп тесе темиҫе хутчен те сӑмах панӑ. Анчах шаннӑ кайӑк йӑвара пулман. Ҫавӑнпах иртнӗ ҫул чӑваш ертӳлӗхӗ ҫине тӑнипе чӳк уйӑхӗнче пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фончӗ ку ҫурт хӑпартакана ҫука кӑларасси пирки арбитраж судне тавӑҫ ҫитернӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫеҫ лав вырӑнтан тапраннӑ иккен. Пӗлтӗрхи ноябрь уйӑхӗнчен пуҫласа строительство компанийӗ укҫа самаях илме пултарнӑ. Ҫак укҫапа паянхи кун пӗтӗм объектсемпе строительство ӗҫӗсене йӗркелесе пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне строительство компанийӗ хӑйӗн кредиторӗсемпе тӗрлӗ енлӗ калаҫусем ирттерсе мировой соглашенине ҫырса паянхи кун суда ҫавна ҫирӗплетме панӑ ӗнтӗ. Ҫак сӑлтавсене пӑхса тухса тата енчен те эпир строительнӑй компанине паян пӗртак пулӑшу парсассӑн пирӗн ҫак пӗтӗм ҫурта кӑҫал пурнӑҫа кӗртсе ҫынсене хваттерсене тивӗҫтерме май пур. Правительство шайӗнчи канашлура хӑш ҫурта хӑҫан хута ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фондне вӑраха тӑсмасӑр ҫыру ямаллине палӑртрӗҫ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушартан сыхланмалли ҫирӗп йӗрке пулӗ. Ҫак тапхӑрта вӑрманта, уйра, ялсемпе хуласенче тата вӗсен ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче ятарлӑ йышӑну турӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Унта вара вӑхӑта хаваслӑ та канлӗн ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшӗ асӑрханулӑх ҫинчен манать. Типӗ ҫанталӑкра вӑрмансенче тата вӗсен ҫывӑхӗнчи лаптӑксенче кӑвайт чӗртме, кӑвар ҫинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме е ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Вӑрман ҫумӗнчи е ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе юнашар типӗ курӑка ҫунтарни те питӗ хӑрушӑ. Ҫиллӗ тата типӗ ҫанталӑкра ҫулӑма тытса чарма йывӑр. Пӗлтӗр ҫапла ҫулӑм вӑрман ҫине куҫнӑран пысӑк лаптӑк ҫуннӑ. Пӗр тӗслӗхпе ҫеҫ ҫапла вӑрманта пушар алхаснипе федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Ен малтисен йышӗнче пулнӑ. Типӗ курӑк ҫине пӑрахнӑ пирус тӗпӗ те вут-ҫулӑм алхаснин тӗп сӑлтавӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки ан манӑр. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнманнисене административлӑ тата уголовлӑ явап тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен правительствин паян пушарта шар курнисене пулӑшу парасси пирки те йышӑну кӑларчӗ. Вут-ҫулӑмра пурӑнмалли кил-ҫурт кӗлленнӗ пулсан ҫемьери кашни ҫын пуҫне патшалӑх хыснинчен 10 000 тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Мунча, гараж, вите е ытти хуралтӑсӑр тӑрса юлнисене 5000 тенкӗпе пулӑшӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен вӗрентӗвӗ иртет. Ӑна пушарпа ейӳ сиксе тухсан инкексене сирме хатӗр пулас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енри штаба вара паян чӑнласах та ҫулӑм тухни пирки хыпар ҫитрӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улхашӗнче ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра тӑватӑ йывӑҫ ҫурта тата йывӑҫ кӗлете вут хыпса илнӗ. Вӗсем тӗппипех ҫунса кайнӑ. Икӗ ҫуртра никам та пурӑнман. Телее, ҫынсем шар курман. Вӗрентӳ сценарийӗпе ҫумӑр вӑрах ҫунӑран тата юр ирӗлнӗрен Улатӑр тата Пасна юханшывӗсем ҫыранран тухнӑ. Улатӑр районӗнчи сакӑр ялти 59 ҫурта шыв илнӗ. Муниципалитетра кӗске хушӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Мӗнпур яваплӑ ҫынна ӗҫе явӑҫтарнӑ. Кун пирки штаба Улатӑртан видеоҫыхӑну урлӑ пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, ҫак вӗрентӗве республикӑри мӗнпур муниципалитет хутшӑнать. Республика штабӗ вара Атӑл леш айккинче вырнаҫрӗ. Унти сценарипе вӑрманта пушар тухнӑ, вӑл ҫуртсем патне ҫывхарать. Ҫичӗ ҫурта вут хыпса илес хӑрушлӑх пур. Вӑрманта пушар ытларах канакансен тимсӗрлӗхне пула тухать, ҫавӑнпа та асӑрхаттару ӗҫне кунта вӗрентӳ пуҫланичченех пуҫарнӑ. Паянхи кун уже плакатсем пушар енӗпе ҫул хӗррисене ҫакатпӑр, канмалли вырӑнсене ремонт тӑватпӑр, хатӗрлетпӗр. Минполоса уход тетпӗр, пушар. Иртсе ан кайтӑр тесен ӑсене сухалама уже тытӑнасшӑн тытӑнатпӑр паян ырансенче уже юр ирӗлсе пырать. Пирӗн пожарный машинӑсем, цистернисем хатӗр, тракторсем хатӗр, тракторсем ҫине плуг ПКЛсем ҫаклататпӑр. Олег Николаев кашни тытӑм вӗрентӗве мӗнле хатӗрленнине, ун вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине ыйтса пӗлчӗ. Вӗрентӳ пулин те пӗлтерӗшсӗр ӗҫ ҫук. Вӑл шутра ҫӑлав ӗҫне хутшӑнакансене апатлантарма тата канма вырӑн туса панипе танах. Хӑв алла тытса ҫак ӗҫе тунӑ чухне, ҫулӑм умӗнче тӑнӑ чухне, шланга алла тытса унӑн вӑйне туйнӑ чухне, паллах, туйӑнать чунра хӑрани мар, ку урӑхларах япала. Тен, хумханнипе ҫак ӗҫе туса хӑрушлӑха сиресси пӗрле вот хутшӑннӑ самант. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек паянхи мероприяти вӑл питӗ кирлӗ. Тӗрлӗ службӑсем мӗнле ҫак ӗҫе ирттерме хатӗрри, вӗсем пӗр-пӗринпе пӗрле ӗҫлесе питӗ хастаррӑн та питӗ килӗштерсе ӗҫлени пирӗн пурнӑҫра енчен те ҫавӑн пек сарӑмсӑр самантсем сиксе тухсан, ҫак сарӑмсӑр самантсене сирме май пурри, паллах, питӗ кирлӗ. Икӗ кун пыракан вӗрентӗве 3000 ҫынна тата 160 яхӑн техникӑна явӑҫтарнӑ. Вӗрентӗве тӗрлӗ тытӑм хутшӑнать. Пушарнӑйсемпе ҫӑлавҫӑсем, вӑрман хуралӗн ӗҫченӗсемпе полици, медицина ӗҫченӗсем. Кашнин уйрӑм ӗҫ, анчах пӗр тӗллев – инкеке кӗске вӑхӑтра сирсе шар курнисене пулӑшасси. Ҫуркунне ҫитсен юханшыв пӗве-кӳлӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансем ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе пурӑнмалли ҫуртсене шыв илнӗ тӗслӗх ҫирӗплетмен. Ҫапах та ҫак ыйтӑва малашне те тимлесех тӑрӗҫ. Аманик ялӗнче пурӑнакан Елена Лаврушкина кунне темиҫе хутчен те тӗпсакай алӑкне уҫса пӑхать. Ҫурхи шыв-шур хӑпарса унти пахча ҫимӗҫе сиен кӳмен-ши тесе пӑшӑрханать вӑл. Пуш уйӑхӗнче хӑйӗн пӑлхануллӑ шухӑшӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пайланӑччӗ вӑл. Унтанпа темиҫе эрне иртрӗ. Ҫапах кунсерен шыв шайне тӗрӗслес йӑла пӑрахӑҫланмасть-ха. Юр ирӗлсе пӗтнӗ ҫемӗн пулсассӑн та шывӗ сакайне шыв хӑпарать. Шывне юхтарас тесессӗн те юхтарни усси пулмасть. Паян юхтартӑмӑр-тӑк ыран шывӗ каллех ҫав уровене хӑпарса хӑпарать. Аманик ялӗ айлӑмра вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех унӑн ҫывӑхӗнче Вӑта Энӗш юханшывӗ юхса иртет. Ҫак сӑлтавсене пулах иртнӗ ҫулсенче темиҫе кил картине шыв кӗнӗ пулнӑ. Ҫурхи шыв-шур тапхӑрӗнче ҫулсеренех темиҫе района пысӑк тимлӗх уйӑрма тивет. Ҫак шутра Пӑрачкав, Куславкка, Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк, Улатӑр тӑрӑхӗсем. Унти лару-тӑрӑва оперативлӑ ушкӑнсем тимлесех тӑраҫҫӗ. Юханшывсенче самай шыв анать. Сура, Сӑр юханшывӗ анма пуҫланӑ. Ҫавал юханшывӗ пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче пур гидрологический пост. Ҫавна пӑхсан юлашки кун хушшинче метр ҫур ытла шываннӑ. Уйсенче юр самай сахалланнӑ, юр халь ҫырмасенче юлнӑ пӑртак, вӑрмансенче юлса пырать. Ушкӑн илсен республикӑра пирӗн 3700 ытла ҫын, 1200 ытла техника шучӗ. Ҫуртсене шыв илесрен сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек пулсассӑн халӑха вырнаҫтарма республикӑра ятарлӑ 26 пункт хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Республикӑра ҫулсерен 2-3 пин йытӑ килсӗр хуҫасӑр тӑрса юлать. Вӗсене тытакан учрежденисем ҫукпа пӗрех. Саккун тӑрӑх ҫакна муниципалитетсен йӗркелемелле. Шел пулин те, ку тивӗҫе вӗсем туллин пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ сахал уйӑрнӑран аукционсем 6-7 хут иртеҫҫӗ. Ишлейре пурӑнакансем ку килсӗр йытӑсене куллен кураҫҫӗ. Кунсерен ҫӳп-ҫап тустарса вуншар анчӑк кӗтӗвӗ чупса ҫӳрет кунта. Совет урамӗнчи 45-мӗш ҫуртра пурӑнакансем шкула, садике ҫӳрекен ачисемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Пирӗн кунта нумай йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр ялсенчен вӗсем тухса тӑраҫҫӗ те вӗсене тытса пӗтереймеҫҫӗ. Хамӑр эпир кулянатпӑр ачасемшӗн и каҫхине урама кӑлармастпӑр выляма. А вӗсен ҫимелли ним те ҫук, вӗсем кашнинчех мусорка патӗнче чупса ҫӳреҫҫӗ. Ӗлӗк вӗсене пуҫтарса ҫӳресе полза специальный мероприятисем унта-кунта. А халь вӗсем ҫук-ха, и халь йытӑсем так и чупса ҫӳреҫҫӗ. Ҫуркунне пӗр шкул ачине ҫыртнӑ тӗслӗх те пулнӑ. Йытӑсене ҫав-ҫавах никам та тытман. Ватӑсем те урама тухма хӑраҫҫӗ. Патакпа ҫӳрекенсене йытӑсем пӗрре мар тапӑннӑ. Стерилизаци тӑвать теҫҫӗ. Стерилизаци тусан та кунта килсе яраҫҫӗ. Ҫурисем хушӑнмасан та выҫӑ йытӑн кӑмӑлне никам та пӗлмест. Хӑҫан кама ҫыртать. Вот патакпа утакан ҫынсене тапӑнаҫҫӗ. Ачасене те алранах апат туртса илеҫҫӗ. Мӗнле те пулсан ҫак ыйту татса памалли решени пулмаллах ӗнтӗ вӑл. Кӗтетпӗр, шанатпӑр. А приют тума васкарах тӑвас пулать. Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ унччен йыттисем тата тепӗр виҫӗ хут ӗрчесе кайӗҫ. Халь те вӗсем пӗр харӑс 78, 10 тари чупаҫҫӗ. Республикӑри катастрофа медицинин центрӗ кӑҫал йытӑ ҫыртнӑ 52 тӗслӗх шута илнӗ. Ун пек чухне чи малтан юна чарма тӑрӑшмалла, йывӑр суранланмасан та тухтӑр патне ҫитмелле. Йытӑ уртаракан е ытти чирпе чирлӗ пулма пултарать. Иртнӗ ҫул республикӑра ҫынсене йытӑсем тапӑннӑ 42 тӗслӗхе шута илнӗ. Ытларах чухне кун пек пулӑмсем Патӑрьел, Вӑрнар тата Етӗрне районӗсенче пулнӑ. Кӑҫал йытӑсем ҫынсене икӗ хутчен тапӑннӑ. Ҫакӑн пек кашни пулӑмах тӗпе хурса ятарлӑ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Енчен те инкек тӳсекен ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗ пулсан тапӑнакан йытӑн хуҫин административлӑ мелпе явап тытма тивет. Йытӑсем килсӗр пулсан вырӑнти влаҫ тытӑмӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле хӑрушсӑрлӑх мелӗсене йышӑнаҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Шупашкар районӗнчи Ишлейре пурӑнакансем килсӗр йытӑсем тарӑхтарнипе республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен хӗрӳ линие те ҫырса пӑхнӑччӗ. Ун чухне Олег Николаев Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче йытӑсене вырнаҫтармалли приютсене тума пуҫласшӑн. Хӑш-пӗр районта ку ыйту ҫивӗч тӑрать пулсан хуҫасӑр чӗр чунсене вӑхӑтлӑха вырнаҫтаракан приют тума та хирӗҫ мар тенӗччӗ. Чӑваш Республикин ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хыснинчен йытӑсене тытса стерилизаци тума 6 миллион та 231 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку пин ҫурӑ пуҫ валли ҫитмелле. Килсӗр йытӑпа ӗҫлес ыйту ӗнтӗ вӑл питӗ ҫивӗч тӑрать. Пӗтӗм республикипе те ҫав проблема пур вӑл. Паянхи куна ӗнтӗ вӑл ӗҫпеле эпир ӗҫлетпӗр. 2020 ҫулта икӗ хутчен аукцион объявлять туса, анчах та подрядный организаци тупайман эпир. Кӑҫал Шупашкар районне ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 1 миллион та 100 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗр анчӑка тытма, приюта ӑсатма, сиплеме, малтанхи вырӑна каялла яма 6 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ишлей ял тӑрӑхӗн администрацийӗ Мари Элти предпринимательпе килӗшӳ тунӑ. Унпа килӗшӳллӗн 14 йытта тытмалла. Унсӑр пуҫне Кӳкеҫре кивӗ ветстанцие юсаса йытӑсене йышӑнакан вӑхӑтлӑх приют тӑвасшӑн. Шупашкарти пӗртен-пӗр приютра хальхи вӑхӑтра 464 ураллӑ тус пурӑнать. Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлере республика шучӗпе ҫитес ҫулсенче вӑхӑтлӑх усрамалли вырӑнсем тумалла. Унта 150-шар чӗр чуна йышӑнма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Николай Скворцов, Андрей Шоклев. WorldSkills тӗнчери ҫамрӑк ӑстасен чи пысӑк ӑмӑртӑвӗ шутланать. Нумаях пулмасть Питӗрте иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче банк ӗҫӗ компетенцире Шупашкарти коопераци техникумӗн студенчӗ палӑрчӗ. Павел Тимофеев Шупашкарти коопераци техникумӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Питӗрте иртнӗ WorldSkills Раҫҫей чемпионатне кайиччен регион шайӗнчи ӑмӑртура ҫӗнтернӗ вӑл. Конкурс вӑхӑтӗнче тӳресем банка килнӗ ҫынсемпе мӗнлерех хутшӑннине те, вӗсене банк пулӑшӑвӗсемпе тата карттӑсемпе тивӗҫтернине те шута илнӗ. Тӗллев лартса ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑскер Раҫҫей чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Сӑмах май, асӑннӑ компетенцире Раҫҫейри 19 регионти чи пултаруллӑ ҫамрӑк тупӑшнӑ. Ҫак студентшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр, питӗ тӑрӑшса вӗренет, вӑйлӑ хӑйне кӑтартать, тӑрӑшать, пиллӗк паллӑсемпе анчах вӗренет. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫак студент пирӗн техникумра вӗреннӗшӗн. Чи пӗрремӗш кунсенче хӑйне питӗ лайӑх кӑтартма пуҫларӗ. Тӗрлӗ конкурссенче участвовать тӑвать, олимпиадӑсенче те хӑйне питӗ кӑтартать лайӑх енчен. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех Павел спортра та ҫитӗнӳсем тӑвать. Ишес енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ, кӗрешӳ енӗпе иртекен турнирсене те хутшӑнать. Пулас профессие вара ҫав-ҫавах пӗрремӗш вырӑна кӑларать. Пурӑна киле вӑл WorldSkills тӗнче ӑмӑртӑвӗнче мала тухма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Шупашкар хӗрӗ Настя Рахмина ӑсталӑхне Сириусра аталантарӗ. Вӑл ӳнер енӗпе Раҫҫейре суйласа илнӗ 40 ача шутне лекнӗ. Сочие тухса каяс умӗн маттур хӗрачапа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Настя Рахмина ачаранпах илем хушшинче ӳснӗ. Ун кукашшӗ художник пулнӑ. Хӗрача ун патне яла кайма юратнӑ. Тӑванӗ ӗҫлесе ларнине куҫ илми сӑнанӑ вӑл. Вӑл мӗн пӗчӗкрен хитрелӗхпе, илемлӗхпе кӑсӑкланнӑ. Урамран иртсе пырсассӑн та вӑл ҫакӑнта пӗчӗк чухне хӑйне туртӑмӗпе ҫак шкула кӗрсе пӑхнӑ. Кунта вӑл хитре картинӑсене курса, наверное, хӑй те ӳкерес чунӑмпа кӑсӑкланнӑ. Ҫапла ҫичӗ ҫулта Настя ӳнер шкулне лекнӗ. Тӑххӑрмӗш ҫул кунта ӑсталӑхне туптать вӑл. Ӑна тата ӳнер шкулӗнче ӑсталӑхне туптакансене Сириуса ӗҫӗсене ярса пама Наталья Антонова вӗрентекен сӗннӗ. Анчах Сириусра вӗренме шӑпах Настьӑна суйласа илнӗ. Унта вӑл пӗр уйӑх Раҫҫейри чи ӑста вӗрентекенсемпе акварель живопиҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчӗ. Ҫак уйрӑма Настя хӑй суйласа илнӗ. Шӑпах акварель унӑн юратнӑ енӗ. Сириусра уйӑхсерен ӳнер тата наукӑн тӗрлӗ енӗпе Раҫҫейри тӗрлӗ регионти 800 ача пӗлӗвне туптать. Вӗсене пурне те конкурс урлӑ суйласа илеҫҫӗ. Вӗрентекенсем Настьӑн Турӑ панӑ ӑсталӑхне тата пуян тавракурӑмне палӑртаҫҫӗ. Ҫак енсем вӗрентекенсем хушнӑ ӑсталӑхпа пӗрле илемлӗ картинӑсем ҫуратаҫҫӗ те. Вӗсемпе хӗрача пӗрре мар тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Пиҫсе ҫитнӗ художник теҫҫӗ ун пирки педагогсем. Хӗрача вара Сириус хыҫҫӑн тата та чӗрӗрех, пуянрах картинӑсем ҫырма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.